Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Roy Bakery akulat alampen angtong inti katharaphan District Judicial Court along kangsai ke pajun. Kedam tang sori hini rakre troksi aningkan diphua hithia long kedo Roy Bakery akulat along kechua hormu kithuki uisi rat aphan kepa chopen rat atum keso kelong puajok angtong inti kathar lapen ari sang hotum chesong pen trading license ing thanang ji pupen kulat tame pangkir toilo apithu chiklo joni aphi puthot kulat ing puthu det puajok alang litumpen chesong ponlu laso jok kes pabon ponlu laso pen wangbom sipini ni phai kre hini arni suri hini raingko ra hini aningkan an kangsai pejut ponlu Dipu District Judicial Court atum kangsai pon along angtong hingti gathar alang thang adai kawidet ajok kes abang hai pon detlu angtong hingti gathar pen pherangke angno ke jai pon ke Roy Bakery along him ki thu ke jor apot license pang than pet kulat inkirlo bonta chiklo ijon aphit input huake komat license konat order mapu hei hui ke kham khedam kache songdam ajoksi kes nang pa bon ponlu laso pen wangbom si pini ke District Judicial Court along pen ahokang sai long puta jaipon lapen alang like jaipon thuge Karbi Anglong Autonomous Council atumle insai thek thesita Judicial Court pen ahok akang sai nang pilo lasinonta ahim ki thuke jor atum ki phophe reng mesi him jor bomlan Lasi komat license pensi ke jor bomma sita slip alo alongke Roy Bakery amensi klang bomlang puta pherang kyang no jaipon News Desk Report Karbi Anglong News Tidak di Purong Supielong Asmet dak DMFC Kodalong ningkan suri ini rakyat rokse ningkan Roy Bakery atum pendak him gitu ke jora jo ini penang bang koi sosial ada pan ke operating no si berjalan nang no taso jo ini pen kace song deh pen bang lam gitu kok lo polis kes kok lo jasimet milimen si dulu kace song ka do ve pen no te cara apa pen lo sita milimen bang kes kok lo nasi halasu suri ini rakyat narkia peningkan macam dak kodalong kacing sai ceng lo nasi taso ni pen cing sai pen jasimet dak sartherong ke hai dak tum si taso kes otlo ukil ke hai tu na pen nalang itu mau cara patum dolang tang tempat me pini nilihin pen tentak song hin mate dak kado ve ningke me pen cara patum ahin pen rang tum han churu lo labang so kes pini bangke under lo haider lo lasi dak niligi puji pu bang lalo Karabiang long Autonomous Council kacari tumle insai thek thesi tame dak court dolang ko bangai pini sab ininge the bangai pini do koklo athema Karabiang long Autonomous Council pen la so case putak insai thek the pu punang kokpo athema ahin kithu ke jor ke Roy Bakery la pen ki punang ta rara tum sita akis ki phu kachela tunang bangtai litum kache song tum kopilon de la ke si hala ahim gitu ke jor vek tum bangke pophereng mi posi punang kokpo pinianian ta bang him jor bom langke a license bang komar license pen tonon ke claim bom ne la bang tarlim nang lang sita arni ke ongoni ni tum hala dak him nam dam lo hala dak arisip ke long ke Roy Bakery pusi aso arisip ke long bom la nasi non komar license rong pi license pen tong ahim arnu bom lo ne mate ame thang license pen tong him arnu bom ne chi ne sita hala so a Roy Bakery tu masi pinianian ta la tu masi non ta him bangke pinita jor bom la nasi Karabiang long Autonomous Council pena bangke la ke inside hek theda lo pusi punang kokko la pen jasmet license ing khan pet lo sita him karnu bangke la tumle thot lo tang te la ke kang sai no hok le kang sai lo la ke e mahang nang mu phui chot lo la ke athima dak soni lam the do him kithu bangai jorlo la so pota la so putak teng sai nang pola penan parta biha be par ke claim ja license ke long nang ja aron avi alang litung ke kici ke betum ke la so putak teng sai ning polo sita Karabiang long Autonomous Council pen bangga so putak bangke insai thek the lo pinian nianta him bangke la to masih pe jor bom lo sita me ining ke theda ma thai dolang dak i tum long court dolang si court long bangga ching sai lo dak ahok pet akang sai bang lo pinian ni bangke akis bangke jut kok lo ili tum ka do besi ke haya teng lo pini bangke sining ke ceparong nang jian ni si pini nang le rok lo la pen dak koda hin penle dak ahok perekang sai long le posom te kwani ning duk alam jidak kisung ke phonang ta ilitum la pen non aku kis kacedan nang long kerem nang ta ilitum posom te kwani tum ning duk nei sitame bang puku ilitum India long aron repen penang anatum han kinep kang nang du voi phitame koda long ahok perekang sai dolang pu ning the athai dolang pu je than la si pinian ni ta ang thek lo dak bangke koda phan ining the thai dolang pu kang thek pini ta chelong pon lo
Ona so putha ka bangke ningreng ni sen lo posi punang kokpo athema jasemet ke police atum niliamen na pudako chiras ingti alang li police lo la so dak in charge lo dak outpost lo nili phan penang akoi ban lo he hala soar ni hadak roy bekiria kulalong dam pensi nili ke ther ke hab dam ke claim ke dam pang sang non ingtonon pusi nili ke ther dam la penan part hala so ni nili met hanga motor ta towar ang bong ke sang tam si gari pachingkin het padamon ne la hai hui ta nili phan akoi ban lo he la pen police pen kacedan officer phan asai pachiklen nong le la hai akoi ta wang lo he sita pini da hok pen kang sai long lo gente ni la hai thang na claim kli hala so ni nili towarang bong si motor pasang tan pota vive la pen hala dak ni liket her ke hap le vita kali ahok per alam che thanam lo pulo tangte him kithu ke jora joine pen ala se sing khan pelo akulat ba ke cheklo jon so se banking kir cheklo a fishing pu thuak la si chingpu aga bangke kopia ke si chingpu ag lo kunat pen si order ke long lo la pen order long pulo tangte alu no pek lang tha lam si pu chok ke mate la so joine pen ni le phan chira sing ti ni le phan ke cheng ar deb lo la pen ang chi thur pon si ha outpost an si ni le phan ang content lo la pen ha da outpost an lon ta ni le phan cheteng ni ma pon ta alang li ni le phan putana pulang mate asi police officer pa ni le ta cheteng na puri puno dak lo ar lo bang ke si ta alang li net officer pulo tang te da song ding an bang ke dan nang ke nang ka ve pusi ni ma tha po la si hala dak thang ke ther ke ha ba ve pin pen la pen muni le tum areng hu so de la oreng de lo po joini si hala da ka chedan ka che song pulo tang te hala so lo bang ke police tum ta lang rai nei ma pola humanity bang do nei mati ahok per phanji ka che song pot penang lama bang ke tum chini dun sikemi ba inside dun pame phar dun pame sikemi pon ke matha thek nei pon sita rvr ela matha the pin pen ada ni li phan kalili karang la case pen dak case selam jada bang ke la ke ning duk lo he sita me pudan lu pen alam sinang na le thot po dak bang ke port do lang si pinya hok per kang sai long lo ni li bang ke la bang ning sam lo sita me hala so roy bikiri puthak long bang ke him ki thu ke jor vek lo la pen license ke long nang ji la tum otta ave apor la bang ke non jasemet karabiang lo termas council kachari cm tuliram rong hanga ke haidara da phan non ka chepak lang nang por lo court ke bang hok per kang sai pier lo non cm tuliram rong hang ahok per kang sai pi thek ma la ke tuliram rong hang ke hai la pen tim karabiang long ari deng sidolo ahok per kang sai pi thek ma thek ma jong se ahok per kang sai pg pulotang te la so him ki thu ke jora tuma phan la pen tum aron re pen license ke na tum phan non pen aba ton pasang nang po cancel nang po na pen apdik pen bang ke roy bikeri tum dak him ke jora bang ke thek long le dat nang po jong se ahok per kang sai pg pulotang te a pen thek pulotang te la ke ang hoi long ka ching ni nang ji aron se belo kumara phan si kar jab lo lang litum kumara phan lo de dak kar biang ton mas cancel kumara farman lo la la si ar ja thek pulotang te ar pu pen chi o labo ni li puji bang lan vel lo rong rup paching thurji aphanpura golf ahin pen agrivan national rural development scheme kipipon Fuloni constituency ke parlopon lunse terang arong kedamtang aruni phain kora phopen pangcheng ponsi agrivan rural development asai langhin pen lunse terang arong an apharman aphan scheme sorkar pen sai paklem ponlu bangso sai ke claim hithi irui pen bataisi paklem ponlu bangso sai along ke claim dun mate labor atum phan arnisi along anam pharo hini rain kora sirkep an pipon Lason CAE Langhin Assistant Engineer under Langsomipi Block Hinchong Terang pen Bangso asai ke claim ke lang chepahem phuponlo Lapen lason thak si golf pen phokebra truck asai amo piponlo rong towar thongkep anke agrivan scheme lo pusi AE Hinchong Terang pen nang pachini dun Fuloni pen oruning tikathar Karbi Anglong News ni la so rong long kopi akam si pangteng ik bom la pini la ke non la so akim scheme non 22-23 pot yang jenega scheme si pancen kala pansi ban inspection la kala non la pu ni la non la claim la to se pangteng lang la so long pini si ke cheng si claim pon ma ke cheng si la tum prang pini ko la 2 hafta ni 3 hafta claim la tum la si kwantong claim ma pini la inspection pon bang te nang li rong ko an pan si la bang so ke pon ik la so tawar pami la so atwar ke non total ni tum darak non la so ning kan man ke deng ke 56 ta scheme bak do 56 ta scheme do ke la tawar ke
out of 56 thongke bak dei land la bantu egril ban la ke Pini ke claim abang ke ajak dinglen mah. Langsung claim bom mah tawar bang ke. hafta 3 se atum ke claim plan ke tum payment la so hisab si ek hafta son si bikin mate la si kwan si ke claim apa senang gelang claim plan te nang limen nang chaten ma oh hin chong terang hin chong tar nang li bang piar tu me ne ke dak lang hin pende ei lo ektel engineer lo langsung di pandar langsung Tante sontak thak scheme a constituency tin ta longpon igdima. konstitusi tingkat dopo lagi lagi non ditum la langsung di development block under pen ke pasta vidisi domati konstitusi pasta lo isi ke langhin lo lang fair lo araghat lo singason lo engke fuluni lo so pene tinta dolo scheme dolo arong tinta dolo towa dolo daklen development dui art filling lah dui engke hak inglong long son ke la pene water harvesting lah scheme dui ke ceng tan lom ceng rapet lo mala arong tin orang tin mana lagi sanction for mana hak dumke sanction dero dumke dercet lo ba maximum yang ta sanction rapet dumke ceng rapet lo lagi inte la anso se nang li tum la ke pacing thur pon phan bor i pon thu bom lang nang li tum oh la bori bom lang dumke akam masih tum agency masih rural development fund lo kala dumke pin bom thank you sir Habit ingna rong arlo lutsi kulat phalang no et. Lakhain kore si Borjan constituency ke parlo chitini phaikhre hini ajo por phai sir kebra achitim apor malom Eastern Division Forest Range Bukajang Lapen Kuligau Beat Forest ke parlo lakhijana hi thisu dilai sori hojan atowar pi arai along kedo akulat along habit ingnar kulat phalang no et si kulat along kedo ahormu anta kecho phalang no si panahok pon Habit ingnar ke pen kulat along kedo penang an ahormu choti ki pon sonsi kulat ka chobi pon padoni atumpen Karbi Anglong Autonomous Council local EM Surjo Rangphar VDC chairman Sunaram Singnar atum aphan tong sekhot pen chorap johangpon kulat humni pen kanahok dun kadokawe suri phokep an henopon lo pusi kulat ka chobi atumpen pherangke ka humri damahut nang pachini dun birta kirib dun bom apora hut anke foresai kampen ka humri dam abelang pusi nang pachini dun Ihu makulat lake Romesh Tiso kadokawe suri krep ho an hormu henoponlo. Kahanterang pi akulat abangke kadokawe suri inkora ho an hormu henoponlo pusi nang chethandun. Borjan pen sarkurube Karbi Anglong News. Kasilam bom atowar adim along pherangke abitung atumpen kahumridam. Fuloni constituency ke parlo kateron arong along towar kaselampon asai ke oi asonsi thekpon long athila bangso towar kaselampon along a contractor komatlone pherangke atum sidami pang thekpon thek thilang lasila bangso towar kaselampon ke penang an adim aklong along kaselampon kapang arpik ajok chiklojon plijon pholote kaheno eji angring lasila bangso kateron arong along kaselambom a contractor komatlone nonputa hudakedo arat atum sidami chinipon pelang lasi labangso atowar selam paminang jipuse kateron arong arat atum pen chuning ripon Fuloni pen oroning tikathar Karbi Anglong News Iron rong sedo lapu inglong ari la ke Fuluni constituency long si alang ni tum la so ke parlo polo la bangso atowar ka selam pon la ke iti sai ke o ya son si selam pon frui la si la bangso a contractor ko ma bang Fulone la pe dak ka chira tun dikidar tum ko malone la bangso sai ke oi ke lapu alang li cameraman pe lep paklang kon nang jo iri pen stame lapu son ke purun lapu son asai ke oi si dak ke klempon rong lop penang o alcatra ki pidayo dak ke thang dake asai ke oi pensi ar katras tame pipon si lasi lason asai ke oi pensi rat atum jeleng nang pola ke ningkan si hinita ing thang the si la ke cheklo yon thom jon pi pensi la bangso atowar ke la pula pen po henopon dak po pusi nilihin pet la sok tak pati pon